Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere uygun fiyata bir villa tanıtmaya geldim. Burada 2 adet villamız kaldı. Akraba, aile, kuzen olarak almak istiyorsanız bence tanıtımı sonuna kadar izleyin. Size hitap ediyor olabilir. Şimdi Adnan Menderes Bulvarı'na ortalama 200 metre mesafedeyiz. Didim'in halk ağzında da marina yolu, liman yolu olarak bilinir. Şimdi oradan dolmuş falan var. Dolmuş güzergahı geçiyor. Oradan Mavişehir'e 2 kilometre. Yat Marine, Altınkum'a falan da ortalama 6 kilometre uzaktasınız. Şehir merkezine de 3 kilometre. Konumunuz gayet iyi. Didim'in Hisar Mahallesi villalar mevkinde. Gayet güzel, şık villaların yapıldığı bir muhittesiniz. Şimdi önümüzde bir otopark alanımız var. Toplamda 600-650 metrekare arası büyük bir arsa içerisine 4 villa bırakılmış. 2 tane burada, 2 tane arkada. Ortada bir havuzumuz var. Göstereceğim hepsini. Şimdi havuz kısmında arka cephe olan bir villamız var. Onun fiyatı 6.800.000. Ön cephe, öne bakan, direkt giriş alanına bakan bir villamız var. Bunun fiyatı 7.250. Bakın burada şunu söyleyeyim. Bu bahçe alanı tamamen size ait. Üstünü kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Bunda herhangi bir sorunuz yok. Site kullanım alanına ait değil. Havuz alanı sadece site kullanım alanına dahil. Ama şöyle bir geç. Şimdi bu ortak yaya kullanım geçiş alanı. Diğer tarafta da var. İki bölgede de arka villalara ulaşım alanı bu koridorlardan sağlanıyor. Şimdi buradaki 2 tane villa satıldı. Onlar oturuyor. Galiba akraba olarak aldılar. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Siz de geldiğiniz akraba olarak aldınız. Yani totalde 2 aile olur burada. Yönetimde herhangi bir sorun yaşamazsınız. 4 villa, minimalist bir site diyebiliriz. Konsept çok güzel, şömineli, kat kalorifer altyapı sistemi var. Ön cephe, öne bakıyorsunuz. Harika bir gün batımı. Buradan deniz manzaranız bile var. Ama deniz manzarası var demiyorum çünkü yanlış olur. Benim görebildiğim bir deniz. Uzaklığı, mesafeyi anlayın diye söylüyorum. Bugün de senenin ilk günü, yani 2025'in ilk günü, Ocak 1. Buradan da yeni yılınızı tekrardan kutlarım. Bugüne 2 tane video sığdırdık. Hemen şimdi gel böyle buradan bir kapıyı gösterelim. Ahşap demir doğrama, önümüz park alanı dedik. Arka tarafa doğru yürüyoruz bu koridordan. Otomatik panjurlu zaten. Gel koridoru şöyle bir gösterelim. Bu koridordan sağ tarafta sizin villanızın girişi mevcut. Bu kısımda büyük bir havuz alanı var. Gel böyle. Bakın bu tam müstakil büyük villalarda yok bu havuz. Yani buraya göre gayet iyi. Gördüğünüz gibi bu havuz alanı, ortak kullanım alanı. Sol taraf satıldı. Kameranın hemen solundaki villa satıldı. Sağ tarafındaki duruyor. Havuz alanını görmüyor ama çelik kapıdan çıktığınızda direkt havuz alanına hakimsiniz. Konumunuz gayet güzel. Villanın 2 konumu da gayet iyi. Gel böyle gir içeri. Şimdi ben 6.800 ve 7.200.000'e ikisini de aynı fiyata yapıp 2 villa almak istiyorum diyorsunuz. Villanız site konseptinde, toplamda akraba olarak alırsanız 2 aile. Farklı kişiler alırsa 3 aile var. Bence çok iyi, çok ideal. Evinizde ne var? Şimdi evde ne var? Bakın. Gel böyle. Burada bir şöminemiz var. Odun şöminesi gerçek. Asansörlü bir kapağımız. Bu artık tam müstakil büyük villalarda olmuyor. Merdiven altında burada bir lavabo yok ama bu nasıl açılıyor bilmiyorum. Şöyle şuraya mı basacağız? Evet, açıldı. Bakın. Burada merdiven altını bu şekilde gizlemişler. Şöyle çok ses yapması. Sen fark etmemişsin değil mi? Ben de sana da söyleyecektim. Gördüm. Görmedin değil mi? Şimdi kameraman ilk defa görüyor bu villayı. Ha şöyle. Bir kere basmamız yetiyor. Kameraman bunu görmemiş. Gerçekten çok güzel bir şekilde adapte etmişler bunu eve. Hemen buraya bir TV ünitesi. Oraya bir bence 2 berjel. Buraya bir üçlü koltuk. Buraya da bir üçlü koltuk, tadından yenmez. Yemek masası atmak isterseniz bu boşluğa atabilirsiniz. Ya da bu kısma bistrolar bırakırsınız. Burada hanımlar veya beyler hazırlar, misafirler yiyebilir. Tercih sizin. Mutfak bence gayet güzel. Bu fiyatlar artık böyle yerler kalmadı. Bence gelin, görün, gezin, alın derim. Altta prizlerimiz mevcut. Prizlerimizin ışıkları bu şekilde manuel. Burada bir sürgülü kapımız var balkon alanına çıkan. Buzdolabı, bulaşık makinesinin yeri hazır. Ekstra olarak otomatik panjurlu. Şimdi burada bir lavabo var. Ben buraya çok müşteri getirdim. 2 tanesi satılırken de işte başkaları sattı. Olabilir. Getirdik falan. Burayı çok yadırgadılar. Fakat bunun merdiven altı olmaması çok büyük avantaj bizim için. 1. 2. Mutfağa yakın diyorlar. Buraya müteahhit firma istese 2 tane büyük bir villa da yapabilirdi. İsteyeceği fiyat ne olurdu? 7'ye 7, 14. Buradan bir de belki kârda yükselecekti, daha makyajlı olacağı için. Belki 20 lira isteyecekti. Alabilecek miydik? Günümüz şartlarında 20 lirayı çıkartmak çok zor. Ben aile apartmanından veya ben apartman hayatından sıkıldım diyorsanız burası sizin için ideal. Ben Türkiye'ye tatile geliyorum. Çok paralar ödüyorum. Bir evim olsa aslında daha az para ödeyeceğim. Baktım merkezde daireler 4,5-5 milyon, 6 milyon. Bir apartman hayatında yaşamak mantıklı mı? Böyle bir yer var. Burası sizce daha mı iyi? Bence burası daha iyi. Zaten bunun tercihini kafanızda siz yapabiliyorsunuz. Hal böyleyken buraya takıldınız mı? Kapatın, kullandırtmayın. Üst kattaki lavaboya, banyoya yollayın. Bu evimizde 2 lavabo, 1 banyo var. Apartman hayatından sıkılanlar için bence çok ideal. Bak sen ilk defa görüyorsun. Görüşün ne? Ben çok beğendim.
Çok güzel. Yani Yani şöyle eksikleri var mı? Var. Neden? Çünkü biz bugün 30 milyona, 40 milyona villalar geziyoruz. Onlara baktıktan sonra ister istemez buranın eksikleri var. Ama bu fiyata bundan daha iyi bir villa çekmedik. diyorum ya bak şimdi mesela 60'a 120 değil mi bunlar? 1, 2, 3, 4. Şu merdivenin şu kısmına kadar diyorum. 4.80. Katma. Katma 4.80. Buraya diyelim 4.80. 6, 12, 18, 24, 30, 36. 3.6 da buraya, 3.60 da buraya. Videonun alt kısmına yazdık yani çıkan sonucu. Artık ben mesela 30 milyonluk 40 milyonluk villa tanıtıyorum. Bu metrekareleri görüyorum salonda. Evet. Bugün de gördük. Bugün de gördük. Evet ev çok güzel. Evin bahçesi falan harika. Zaten bahçe tüm bahçeyi kapatıyor ama böyle bir salon var. Hal böyleyken bence bu fiyatlara buralar daha mantıklı. Şöminesi var daha ne olsun. Şimdi yukarıya çıkalım hızlıca. Yukarıda 3 tane yatak odamız var. Sizin vaktinizi çok almayacağım. Hava da kararıyor. İçerisi iyice kararmadan hemen tanıtımı sonlandıracağım. Bakın güzel bir antre alanı. Üstler laminat. Altlar seramikti. Üstler laminat. Antre boşluğu gayet ferah. Gel böyle bu yatak odasından başlayalım hemen. Çatımız kiremit çatı. Burada güzel bir yatak odası. Gayet kullanışlı. Yatakları buraya atabilirsiniz isterseniz. Karşıya gardolap TV ünitesi. Yatak başı oraya daha çok olur ama buraya TV ünitesi doğru. Ben orada biraz yanlış yaptım. Yatak oraya. Buraya TV ünitesi. Gardolabınızı falan yapabilirsiniz. Banyo lavabo hemen yan tarafta. Klozeti kapatayım. Şimdi geldim. Gel böyle ben de girdim içeriye. Bakın çamaşır makinesinin yeri. Termosifonun yeri. Hazır. Frenli sistem. Tezgahı falan gayet iyi. Girdik duşa. Hangi bir alan? Ne var? Niş var. En önemlisi. Bakın benim evimde yok. Yemin ederim bunun sıkıntısını çok çekiyorum. Yani şampuan olsun şey olsun ben sonradan taktırdım ekstra ama bu alan gerçekten çok kullanışlı. Herkesin bileceği bir şey bu. Hepimiz duş alıyoruz en nihayetinde. Bunun ihtiyaçlarını fark edebiliyoruz. Ben 40 milyonluk villada görmedim. 40 milyonluk villada jacuzzi yapmış niş yok. Veya ne bileyim bir duşakabin koymuş niş yok. Gel. Buradaki yatak odamıza bir bak. Genç odası olarak kullanılabilir. 3 tane prizimiz var. İsterseniz yatağı bu şekilde atabilirsiniz. Karşıya atabilirsiniz. Karşıya gardırop TV ünitesi de bırakabilirsiniz. TV var. Bırakılmış. Panjurlu olması çok iyi. Avizelerin ampulleri falan hepsi takılacak. Son olarak burada bir yatak odamız var. Hava kararmadan hızlı bir çekim yapalım istiyorum. Şöyle bir dön. Bakın orijinal bir şömineyi nasıl anlarsınız? Hava menfezleri buraya kadar geliyor. Çünkü direkt bunun altında kalmış oluyor. Buradan da ısıyı veriyor. Bunları açın. Şömineyi yakın. Kapıları açın. İçerisi var ya alev gibi olur. Soba havası. Mis gibi. Şimdi bakın mis gibi bir de böyle doğa havanız var. Burada ne satıldı? İkinci el bir villa 6 milyona gitti. İkinci el 10 yaşında. Bitişik nizam. Havuz yok. Hiçbir şey yok. 6 milyona gitti. Bölgede bizim sevdiğimiz bir abimizin arkadaşımızın villası 11 milyona gitti. 10 liraya gidenler var. 13 liraya satılanlar var. Hal böyleyken ben size daha böyle kompakt, kullanışlı, minimalist dizayn edilmiş, daire hayatından sıkılan insanlar için tasarlanmış güzel bir villa tanıttım. 6.800'e 7.200, 250. Onu söylemiş olacaktım ben videonun başında. Konsept iyi, ana yola yakın. Ana yola çıktığımızda ne var? Marketler var. Zaten şehir merkezine 2-3 kilometre. Altınkum'a, Yat Marine, Amfiteyatro'ya 6-6,5 kilometre. Denize, Mavişehir plajı yani Sağtur plajına, Mavi Bayraklı plaja 2-2,5 kilometre uzaktasınız. Fiyat 6.800 ile 7.250 arasında değişiyor. Bence burayı gelin, görün, gezin, alın derim. Eğer yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda lütfen görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.